Ni lu. Lu nan dulu ya. Dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adapun dari ilée, saban-saban dan sabe-sabe geutanyoe pujoe Po teu Allah nyang ka neubri sehat badan, sehat pikiran keu geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe ka jeuet tameusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Dan juga Allah Taala ka neubri rahmat dan hidayah keu geutanyoe bandum. Dan juga Allah Taala ka neuhadiah saboh agama nyang cukup indah keu geutanyoe mandum, na kheueh agama Islam, agama nyang paleng tinggi dan agama nyang ka geujamin beutôi oleh Allah. Dan juga seulaweuet meuiréng saleuem hana tuwoe cit saban-saban dan sabe-sabe geutanyoe peutrok keu junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neuba geutanyoe dari saboh alam jahiliyah, dari saboh alam keubodohan, keu alam Islamiah, alam nyang peunoh deungon ileumèe peungeutahuan. Dan meunan cit keu banmandum al dan sahabat droeneuh nyan, dan juga keu banmandum tabi'in, tabi' tabi'in, dan juga keu banmandum ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat di ateueh rhueng donya. Adapun dari ilée nyang lôn hormati dan lôn muliakan, nyang pertama sekali, seluruh tokoh masyarakat di Kecamatan Montasik nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Mungkin na Pak Camat ataupun na unsur muspika lainnya, dan juga na bapak-bapak mukim, dan juga na bapak-bapak geuchik, teungku-teungku imum meunasah, dan juga para tuha peuet nyang berhadir, dan juga kepala-kepala pemuda di seluruh gampông nyang na di Kecamatan Montasik. Dan juga nyang lôn hormati dan lôn muliakan banmandum unsur ulama, alim ulama nyang ka na sajan geutanyoe, gurée-gurée kamoe mandum, dan juga keu banmandum abang-abang kamoe, dan juga keu banmandum ibu-ibu nyang ka berhadir. Lôn kalon don-don nyoe sangat saba. Saba that, hana neubeudôh-beudôh lôn kalon. Nyoe kamoe sangat berterima kasih karena pakon ureuëng don neujak keunoe neutinggai keuluwarga, neutinggai aneuëk di rumoh, kadang-kadang linto neutinggai rumoh, neujak keunoe demi untuk tabersilaturahmi geutanyoe. Hanya saboh sagai tujuan geutanyoe, na kheueh taneuk peugöt perubahan di Aceh Besar, insya Allah. Amin. Dan juga nyang lôn hormati dan lôn muliakan banmandum jajaran Komando Independen Aceh Rayeuk. Dalam hal nyoe di sinoe na Komandan Ketua Komando Independen Wilayah, yaitu Teungku Bustamam nyang ka na sajan geutanyoe, dan juga Ketua Satgas Komando Independen Ureuëng Piyeung, yaitu Bang Anwar atau Bang Pok, pih na sinoe sajan geutanyoe, dan juga nyang lôn hormati dan muliakan keu banmandum ketua-ketua dapil nyang ka berhadir, apakah dari jajaran struktur komando ataupun dari jajaran satuan tugas nyang ka berhadir. Dan juga nyang lôn hormati dan lôn muliakan Ketua Kecamatan, Ketua Komando Independen Kecamatan Montasik nyang uroe nyoe bekerja keras bersama kawan-kawan dan jajarannya sehingga tercapai acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Dan juga terima kasih kepada seluruh para Srikandi Komando Independen yang juga ikut membantu untuk mensukseskan acara malam yang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, terima kasih atas kesempatan. Tujuan geutanyoe bersama malam nyoe adalah taneuk peugöt silaturahmi, saling bertatap muka, karena kamoe dari Komando Independen punya hajat. Hajat kamoe adalah keuneuk maju keu Bupati Aceh Besar. Jadi nyan hajat kamoe, maka jih kamoe ingin bertatap muka deungon droeneuh mandum supaya geutanyoe saléng meuturi, karena meunyoe kheun ureuëng tuha, meunyoe meuturi, meunyoe peue kheun, meuturi maka lahé-lah gaséh. Nyan ban. Deungon tameuturi ureuëng droen pasti akan lahé gaséh keu kamoe, insya Allah. Jadi, nyang lôn peureulée lôn peugah, alhamdulillah, bak malam nyang berbahagia nyoe mungkin nyoe Bang Syukri ureuëng droen ka neuturi. Karena Bang Syukri adalah salah sidroe putra terbaik di Montasik. Kemudian, lôn peuturi cit droe ilée, nyang pertama nan lôn Muharram, Muharram bin Idris bin Junaid bin Ajis. Lôn lahé di Aceh Besar cit, cuman teumpat lahé lôn uroe nyoe ka jeuet keu wilayah Banda Aceh. Nyan ban. Kemudian lôn lahé lagée geupeugah lé Teungku Balée bunoe bak 10 Muharram, bak watée mak lôn teungoh geuwot Asyura, bak watée uroe nyan geulahé lôn. Kemudian uroe nyoe, alhamdulillah, walaupun nyoe ka lheueh peunetapan, tapi geutanyoe mantong jeuet tapeugöt acara lagée nyoe rupa. Kamoe mantong susah até baroe peu kheueh jeuet tapeugöt mantong atawa han, tapi alhamdulillah mantong jeuet. Mantong jeuet tapeugöt, mudah-mudahan jeuet sabe-sabe. Karena jadwal geutanyoe permintaan masyarakat untuk tajak saweue masyarakat di kecamatan-kecamatan nyoe mantong na. Nyan ban. Lôn kalon antusias masyarakat di seluruh Aceh Besar sangat bagus terhadap independen. Karena kamoe independen menyuarakan tentang perubahan, lôn kalon masyarakat makin meutamah-tamah galak. Karena ternyata beutôi lagée nyang geupeugah lé Teungku Suhaimi bunoe ataupun Teungku Vietnam. Beutôi lagée nyang peugah. Akibat daripada nyan, sehingga meunan kamoe suarakan perubahan di Aceh Besar, lôn kalon ureuëng masyarakat di Aceh Besar berbondong-bondong. Animo masyarakat sangat tinggi untuk perubahan. Maka jih, mari sama-sama geutanyoe tapasang kuda-kuda supaya geutanyoe mangat jeuet tapimpin Aceh Besar ukeue untuk tujuan tapeugöt perubahan secara bersama-sama. Sepakat? Karena meunyoe lôn ngon Bang Syukri kamoe han mampu. Karena kekuatan kamoe adalah rakyat. Maka jih kamoe uroe nyoe meumaju melalui jalur independen, karena nyang kamoe teupeue adalah jalur independen nyoe adalah jalur rakyat. Langsung kamoe teuk bersentuhan dengan rakyat. Maka jih kamoe piléh jalur independen. Karena sigohlom nyoe, sigohlom lôn maju keu bupati, nyoe lôn cerita tentang pakon lôn maju keu bupati. Lôn maju keu bupati yang pertama sekali dorongan, desakan dan dukungan daripada tokoh-tokoh agama dan juga daripada tokoh-tokoh birokrasi dan akademisi. Lahé dukungan dari Cut Pit Tanoh Abée. Kemudian juga lahé dukungan dari Baba Marwan. Awal-awal, sejauh awal-awal, jauh-jauh hari ureuëng nyan ka geupeugah bak lôn, "Droen Ceh cuba maju bupati ukeue nyoe. Kamoe na sajan droen. Kamoe ingin Aceh Besar nyoe beuna perubahan." Nyoe keinginan ureuëng nyan. Kemudian lom na tokoh-tokoh akademisi dan birokrasi, termasuk Bang Farid Wajidi, Rektor IAIN. Kemudian juga dari Bang Bukhari Daud, mantan Bupati Aceh Besar. Ureuëng nyan juga memberikan, peue takheun, perhatian keu kamoe sehingga geukheun maju Bupati geutanyoe ureuëng droe. Insya Allah, kamoe na saja. Memang ureuëng nyan mandua ka almarhum. Dan laén-laén, dukungan terus mengalir sehingga karena ramé nyang mendukung dan mengajak, sehingga lôn coba untuk istikharah. Lôn meulakée bak Allah, lôn teuma istikharah, lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe memang lôn harus lôn maju keu Bupati Aceh Besar, ya Allah, neupeudeuh sipeue-peue bak lôn, ya Allah." Karena pakon? Karena seulama nyan lôn mantong dalam peurasaan iyo dan teumakot, karena lôn hana siap. Sehingga watée lôn beudôh beungoh lheueh lôn seumayang suboh, lôn ingat-ingat peue na deuh beuklam, peue na lumpoe lôn beuklam. Tapi bah lôn ingat hana deuh sapeue. Cuman siuroe meugantoe siuroe, peurasaan teumakot dan iyo lôn nyang beureulebihan bunoe ka Allah gantoe. Geugantoe lé Allah deungon seubalek jih, meurasa seunang, meurasa beurani, dan meurasa nyaman. Sehingga lôn peunyata bak rakan-rakan nyang bahwa meunyoe ka lagée nyoe, beurati lôn siap lôn maju keu Bupati Aceh Besar. Nyoe awal daripada lôn maju keu Bupati. Jadi, kon karena keinginan untuk mita keureuja di Jantho, kon. Kamoe, peureulée kamoe adalah saboh keukuasaan meulalui tanggong jaweueb nyang dijok lé rakyat bak kamoe untuk meupeugöt peurubahan. Nyan nyang lôn peureulée. Bukan semata-mata jak mita keureuja di Jantho hanya untuk mendapatkan gaji. Nyoe hana. Nyan ban. Maka jih, seulama nyoe cit na troh dari partai politik nyang mengajak lôn untuk menjadi bupati melalui partai yang bersangkutan. Tapi lôn han lôn tem. Tawaran na lhée boh partai politik troh bak lôn, tapi lôn teutap han lôn tem. Bahkan apabila lôn maju melalui partai politik, pasti lôn akan jeuet keu pekerja partai. Beutôi? Deungon nyoe kheueh lôn han lôn tem. Maka jih, lôn beusama Bang Syukri istiqamah, kamoe teutap maju melalui jalur independen. Lôn kalon maken meupeunyata droe, maken viral dalam masyarakat. Nyoe kon kamoe peuviral, tapi Allah nyang peuviral. Beutôi, Bang Syukri? Nyan ban. Nyan lagée geuceurita Bang Syukri bunoe, nyan beutôi lagée nyan. Lôn pakat Bang Syukri, kareuna lôn meungon-meungon, lôn meungon-meungon, lôn kalon, lôn meuturi Bang Syukri thon 2016. Meuturi ngon gobnyan, kamoe sigoe jak u haji teungoh nyan 2016. Lôn kalon keusetiaan gobnyan, meulehan sopan santun gobnyan, cara peugah haba gobnyan watée di Arab, watée lam tarék uroe nyan lôn kalon. Meulehan idéh meusakét rukok. Lôn kalon geutem taba nyoe seutia ureuëng nyan. Sehingga kan, lôn pakat lah gobnyan, awal-awal han geutem. Han geutem gobnyan. Geukheun bak lôn, "Syekh, meunyoe na ureuëng laén nyang leubeh hayeue, neupakat ureuëng laén mantong." Nyan keuh gobnyan. Han-han na padum uroe keumudian lôn jak lom bak gobnyan, "Bang, kiban Bang, neutem droe keu wakil lôn." Nyoe ka meukarat keu lôn, harus daftar, harus na nama wakil. Kheun gobnyan, "Ka jeuet meunan, untuk sementara lôn tem ilée siat," meunan kheun. "Untuk sementara lôn tem ilée siat, meunteuk Syekh meunyoe droen ka meurumpok pasangan nyang paih ngon droen, lôn siap lôn mundur teuma." Na ureuëng lagée nyan? Hana. Hana, keu nyoe empat ureuëng. Nyan ban. Dan alhamdulillah lôn kalon, lôn cocok ngon gobnyan. Mudah-mudahan kamoe beuteutap, apabila Allah neupeuizin kamoe jeuet keu bupati, Bang Syukri ngon lôn beuteutap sabe-sabe dua, bék na karu-karu. Dan insya Allah. Nyan ban. Karena pakon, insya Allah kamoe han karu. Pakon jeuet lôn peugah han karu? Karu ureuëng nyan kon kareuna bak buet awai hana beutôi, sehingga meucawék-cawék, meucawék-cawék, troh lam peurjalanan mantong meucawék-cawék. Inan keuh jeuet karu. Nyan ban. Pakon kamoe uroe nyoe meuyakin droe han karu? Kamoe meumaju keu bupati uroe nyoe hanya menggunakan péng 10 péng droe, Bang Syukri péng droe, dan na péng dari donatur dalam meusifeuet utang. Meunyoe teukeudi meunang meubayeue, teukeudi talô pih bayeue. Nyan ban. Nyan nyang kamoe peugah nyoe. Na donatur nyang troh bak kamoe, na limong boh donatur rayeuk-rayeuk troh bak kamoe. Jitawarkan bak kamoe meunoe, "Syekh, droen uroe nyoe neuék keu bupati, kamoe nyang peubiaya. Padum droen peureulée kamoe siap jok. Sampai droen nyoe meunang." Nyan ban. Oh lheueh meunang bagaimana ya? Oh lheueh meunang teuk paket tabagi dua. Ka jeuet neujak lé. Halon tem. Nyan ban. Kemudian lom na saboh teuk troh lom. "Syekh, nyoe na donatur. Ikheun jih péng investasi keuh. Jadi peutaba yue peugöt bak lôn siôn surat," Bang Syukri lupa cit. "Yue peugöt siôn surat, kemudian tuléh nan kamoe, nan lôn dan gobnyan, kemudian mohon kepentingan péng jih keupeue." Nyan ban. Kemudian jumlah péng tuléh. Nyan ban. Peujanjian jih meunyoe meunang hana bayeue, meunyoe talô pih hana bayeue. Nyan ban peujanjian. Ka. Lôn peugah lôn padum teuma ék ijok. Meunyoe ijok, mungkin paleng niet 50 miliar. Talô. Le that 50 miliar. Sehingga lôn kheun bak ureuëng nyan, "Keupeue le that 50 miliar mak? Kamoe kadang peureulée cuma 5 miliar sagai. Untuk biaya kamoe jak keunoe jak keudeh, tim kamoe keureuja lapangan, dan untuk biaya uroe H kamoe keu saksi sagai." Jadi, oh hanjeuet Syekh, meunyoe 5 miliar hanjeuet, harôh cék 50 miliar. Nyan pasti na teupeue deungon lôn. Ka? Lôn tanyong, buka. Oh lheueh tacok péng nyan teuk pakriban? Peue na lakée? Hana Syekh, paléng ni lakée teupeue. Teupeue nyang hana teupeue lé. Ya, ban. Teupeue nyang hana teupeue lé, pasti na peue. Talakée 5 miliar hanjeuet, harôh 50 miliar. Berarti pasti na teupeue, beutôi? Ikheun teuk meunoe, Montasik kamoe peureulée siteungoh camatan nyan keu kamoe. Ho lôn jak lôn. Oh ikheun meunan. Montasik siteungoh, kamoe peureulée tanoh Montasik siteungoh keucamatan. Ngon tugaih droen neugusur masyarakat jak ba teumpat laén. Eh, na peue lagée nyan? Meukeupeu péng? Geumangat lagée nyan, beutôi? Nyan ureuëng tawaran. Na teuingat ureuëng nyan kasus Pulo Rempang. Ingat? Nyang di Batam. Bupati, wali kota, gubernur, mandum berpihak kepada pengusaha, beutôi? Beutôi? Rakyat hana soe pakoe. Pakon? Meunyoe cit hai peduli, dituntut péng kali pakai baroesa jih. Karena péng nyan péng pencucian uang, money laundry, péng bak gudang jih. Makanya, kamoe han meucok nyan, kamoe han ék meupake ngon rakyat. Apabila meucok cit beumakna nyang kamoe cita-cita, nyang kamoe gaung-gaungkan uroe nyoe untuk perubahan, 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 ternyata kon. Karena Allah Taala geukalon, geukalon Allah Taala buet lé uroe-uroe. Allah Taala hana teungeut. Peucit jak peugah perubahan. Péng lagée nyang geucok, nyan keuh Allah neuk ragut. Nyan ban, makanya kamoe hana meucok dan uroe nyoe maka lagée rupa. Nyan ban. Jadi, bék enteuk ureuëng nyan neupike kamoe nyoe le péng, nyan hana. Kamoe uroe nyoe meukurbankan droe demi perubahan di Aceh Besar. Peue perubahan nyang akan tapeugét di Aceh Besar? Bék tapeugah perubahan, perubahan, perubahan. Ma perubahan nyan peue? Kon nyan meunan? Ya. Salah saboh jih adalah perubahan nyang phon dilée. Nyang phon dilée, uroe nyoe di Aceh, di mana pun di Aceh, setiap musim pemilihan raya, tetap ada sogok menyogok. Beutôi? Uroe nyoe 'oh tajak lam saboh gampông meurumpok ngon aneuk miet milenial, watée tapeugah, "Hai, kali nyoe tabantu Syekh Muharram sigoe." Peue geujok? Nyan dah. Peue na geujok? Tajak bak ibu-ibu bak rumoh bak sagoe nyan teungoh luh-luh capli. Bu, kali nyoe peue tapiléh Syekh Muharram, peue nyang geujok? Nyan cit, nyoe beutôi, ya? Mandum ureueng lhèe lagèe nyan ureueng. Pakon? Karena ureueng Aceh uroe nyoe perbuatan yang sudah menjadi terbiasa dilakukan hari ini sudah hampir menjadi hukum. Buet nyang biasa peubuet-peubuet, hana toe larang-larang, sehingga uroe nyoe ka dianggap nyan adalah saboh hukum nyang dibolehkan dalam agama. Nyoe meunan? Nyan uroe nyoe. Padahai ureueng jok ngon ureueng teurimong nyan hareuem. Nyan ban, karena kon jual beli, karena kon seudeukah, karena kon bayeue upah. Cit jok cuma-cuma hana meupeue jok pih. Nyan keuh sogok. Nyan ban. Jadi uroe nyoe, meunyoe tingkat aneuk-aneuk miet geutanyoe nyang mantong meuteumé peumilihan sigoe, dua goe, lhèe goe, kadang na umu 'et 30 thon miyueb. Ka? Tajak peugah lé geutanyoe, "Hai dek, bèk kacok, pai nyan hareuem." Isok jih teupeu. Peue peugah droe. Ureueng cit habéh cok-cok péng dum, peue na peugah droe hareuem? Apa deh? Ilawan. Ikheun lom jih. Ilôn na, yah lôn jameun cit cok-cok péng jih bak gob. Nyan ban uroe nyoe. Makanya uroe nyoe kamoe kali nyoe, nyoe keuneuk peugöt perubahan nyang peutama lé di Aceh Besar. Bèk na lé sogok menyogok. Karena akibat dari perbuatan peudakheun maksiet nyoe, nyoe bunoe Allah jok bala keu geutanyoe. Itu salah satu contoh. Nyan ban. Allah geujok bala keu geutanyoe karena pakon, karena geutanyoe ka jeuet keu adat ata pemilu bagi-bagi péng. Makanya bunoe watèe kamoe di Jandro, 'oh lheueh tarek nomor urut, yue peugah haba bacut bak lôn. Kanoe meuteumé peugah haba bunoe 5 menit sapo kandidat. Jadi dalam peugah haba nyan lôn teukankan karena hinan na awak KIP, hinan na awak Panwaslih, hinan na Kapolrek, hinan na Dandim, hinan na Kajari, hinan na pimpinan lembaga pemasyarakatan, hinan na peue lom nyoe. Ada kandidat-kandidat laén, sehingga lôn teukankan. Lôn peugah lôn bunoe, kamoe dari independen meupeuhareuem money politik di Aceh, dan khusus di Aceh Besar. Apabila kamoe meuteumé meukalon ureueng-ureueng bagi péng, ureueng-ureueng bagi sembako, ureueng-ureueng bagi kupon, nyoe kamoe akan meudrop dan meminta kepada seluruh masyarakat. Dan bunoe lôn peugah lom, lôn peugah meminta kepada seluruh masyarakat Aceh Besar, apabila ada mendengar ataupun melihat orang-orang bagi sembako, bagi péng, yue lapor bak tim komando independen, kemudian kamoe akan menangkap. Karena nyan adalah perbuatan kriminal yang dilarang dalam pemilu. Nyan bah akan dilakukan. Jadi asumsi jih meunoe. Asumsi jih nyang bahwa meunyoe hana péng bèk jak ék keu bupati, nyan asumsi ureueng jinoe. Tokoh-tokoh politik uroe nyoe peue peugah, meunyoe hana péng bèk ci-ci maju keu bupati. Bèk ci-ci maju keu gubernur. Bèk ci-ci maju wali kota. Nyan nyang kheun lé tokoh-tokoh politik. Padahai sunggoh, mangat bèk na keuseumpatan keu ureueng nyang beutôi, keu ureueng nyang memang ikhlas, bèk na keuseumpatan untuk maju. Dipeugah lah lagèe nyan. Sehingga lôn peugöt peungkajian, katanya. Lôn peugöt peungkajian, apa ipeugah meunoe, meunyoe hana péng, hana peuék, han meunang. Silapeh, oh, cit tadeungoe. Nyoe, silapeh nyoe lagèe nyang peugah. Meunyoe hana péng, bèk jak ci-ci ék keu bupati, han meunang. Beuna péng 30 miliar, nyan meukeue lé teungku nyan. Lôn peugöt teuk perbandingan, lôn peugöt peungkajian. Kiban lôn peugöt peungkajian. Na lhèe droe pasang kandidat. Lhèe droe pasang kandidat nyoe punya kekuatan ekonomi yang sama. Yang kandidat pertama na péng 30 miliar, kandidat yang kedua juga na péng 30 miliar, kandidat yang keulhèe pih na péng 30 miliar. Terjadilah pemilihan umum. Nyang meunang padum droe? Sidroe. Nyang na péng 30 miliar, kan? Nyang talu padum droe? Nyang talu nyang na péng cit 30 miliar sapo, kan? Beumakna ramé nyang talu nyang meunang, beutôi? Beumakna rumus nyang bunoe salah. Makanya uroe nyoe kamoe beurani maju dan mengajak masyarakat untuk berpikir positif. Nyaman. Jadi lagèe nyan, leubeh kureueng jih, supaya geutanyoe bèk sampai eunteuk na troh ureueng jak peutaba-peutaba péng. Nyan sikana ka mulai. Ka mulai, ka keureuja. Lawan politik geutanyoe na lhèe boh partai. Lhèe boh kandidat dari partai politik. Lhèe boh. Awak nyoe ka keureuja. Na peugah-peugah haba antara kandidat deungon ngon lôn, tapi ngon gobnyan cit kandidat. Kheun lé ngon lôn bunoe, "Hai bang, kira-kira meunyoe meunurot lôn kalon, kiban sambutan masyarakat di lapangan keu awak droen ataupun keu kandidat laén?" Geuseuôt lé kandidat nyang beusangkutan nyan peue seuôt. Memang secara dukungan rakyat di gampông nyoe ramé that keu Syekh Muharram, independen. Meunyoe kan dukung ramé, keupeue maju lom droen. Nyan seuôt lé ureueng. HP kamera HP, HP. Na cara nyan. Na cara adalah kamoe terpaksa harus mengeluarkan jurus lama. Bagi-bagi péng. Nyan, nyan, nyang peugah. Makanya uroe nyoe lôn berharap bak droeneuh mandum nyang ka sinoe, nyang kawan-kawan ka meuseutia, mari sama-sama takawal suara geutanyoe bersama. Takawal supaya bèk sampai na pihak-pihak nyang ingin peugadôh suara geutanyoe. Nyang ban. Adak bak ureueng KIP, adak bak ureueng penyelenggara pemilu laén jih, termasuk Bawaslu, Bawaslu, nyoe ka lôn peugah ilôn. Lôn peugah ilôn bak awaknyan, ureueng droen bèk sampai jeuet keu pengkhianat, bèk jeuet keu pengkhianat dalam pemilu. Ureueng droen bèk sampai pengkhianat kejujuran. Ureueng droen bèk sampai jeuet keu pengkhianat keadilan. Meunan lôn peugah. Meunyoe han kalon ada kamoe kadang han neubantu, nyang bèk neuganggu. Tapi meunyoe neuganggu cit, rumoh kutupat. Tahu ke? Ya, Pak. Jadi, geutanyoe rakyat bèk sabe-sabe dikeulabé lé awaknyan. Ya, Pak. Bèk mentang-mentang ureueng hana péng han jeuet peumimpin. Na sepakat ureueng nyan lagèe nyan? Peue sepakat? Ureueng hana péng peue han jeuet peumimpin? Jeuet, berarti. Ha, nah. Lagèe nyan, peugah. Kemudian, laén lom menyangkut masalah peue nyang harus tapeugöt perubahan di Aceh Besar. Uroe nyoe lôn peugah bak droen. Uroe nyoe Aceh Besar teudong, Kabupaten Aceh Besar thôn padum? Thôn 1956. Nyan teudong ibu kota Aceh Besar. Teudong ibu kota Aceh Besar thôn 1956 setelah usainya perang DI/TII. Teudonglah ibu kota Aceh Besar dengan ibu kotanya Banda Aceh. Ya. Hayeue geutanyoe jameun. Geutanyoe jameun, ibu-ibu nyang meutuwah, ayah-ayah berbahagia, geutanyoe ureueng Aceh Rayeuk jameun makmu. Ureueng Aceh Rayeuk jameun ureueng pimpin Aceh. Jameun kon. Sampai nyang terakhir masa A. Majid Ibrahim, Gubernur Aceh dari Aceh Rayeuk, nyang terakhir thôn 1980-an. Nyang ban. Kemudian, thôn 19 akhir 70-an, lahé kebijakan dari pemerintah pusat untuk geupeuna dua boh kota madya, yaitu Kota Madya Banda Aceh dan Kota Madya Sabang. Kemudian, setelahnya berdirilah dua boh kota madya dan terpaksa Kabupaten Aceh Besar harus pindah u Jantho. Uroe nyoe lagèe geupeugah lé Abu Balè bunoe, Jantho hari ini tepat jih 40 tahun sudah ibu kota di Jantho. Nyang ban. Nyang peureulèe lôn peugah bak droen, setelah meuninggai A. Majid Ibrahim, Aceh, ureueng nyoe ka pinah u Jantho, ureueng Aceh Besar, singa-singa Aceh Rayeuk ka pinah keudeh u Jantho, ureuëng kawal peumeurintah propinsi hana lé, sehingga meunan lheueh meuninggai Ahmad Ibrahim, langsung jipeuék ureuëng kon Aceh Raya, yaitu Ali Timu. Kemudian meugantoe lom ngon Ibrahim Hasan dua boh periode, bukon ureuëng Aceh Raya. Meunyoe teungoh nyan, Banda Aceh nyan siureuëng dayah duek. Yang pertama sekali orang-orang pejabat-pejabat yang mendominasi provinsi. Yang pertama sekali ureuëng Leuboh. Yang kedua ureuëng Montasi. Betul? Yang keulhèe sebahagian ureuëng Indrapuri, sebahagian ureuëng Sibreh, sebahagian ureuëng Lhoknga, sebahagian Pekan Bada, sebahagian Kuta Baru. Uroe nyoe, meunyoe tajak keunoe u Banda Aceh, geutanyoe mau ke mana? Nyan tanyoe. Lagèe-lagèe tanyoe ka jeuet keu jamé bak rumoh droe. Meunyoe jameun watèe tajak, cit meupok-pok bahu ngon ureuëng Montasi, ngon ureuëng Leuboh dan sebagainya jih. Uroe nyoe hana lé. Tinggai sidroe dua teuk ureuëng keureuja geutanyoe di Banda Aceh, khusus jih bak provinsi, nyan pih hanya bahagian-bahagian bawah. Ha, nyan ban. Nyoe keuh uroe nyoe kemunduran geutanyoe. Kemudian, watèe pinah geutanyoe u Jantho. Pinah ibu kota u Jantho, 40 thon ka umu usia ibu kota Jantho. Beuneuteupeu lé droe nyoe, khasanah geutanyoe meumandum tinggai di kota Banda Aceh. Lagèe kota tinggai, pasar tinggai, masjid raya tinggai, museum tinggai, rumoh Aceh tinggai, gunongan tinggai, rumoh sakét tinggai, mandum tinggai. Nyan ban. 40 thon ka uroe nyoe usia Jantho. Pertanyaannya adalah, di mana ibu kota, di mana kota Aceh Besar? Kota Aceh Besar pat? Uroe nyoe Bireuen na kota Bireuen, Lhokseumawe na kota Lhokseumawe, Aceh Utara na kota Aceh Utara. Meulaboh na kota Meulaboh, Takengon na kota Takengon, Aceh Besar pat kota? Hana. 40 thon ka. Kemudian geutanyoe uroe nyoe di Aceh Besar adalah salah saboh kabupaten nyang hana rumoh sakét daerah nyang standar di bawah rumoh sakét umum. Nyoe hana lé. Gob mandum na, rumoh sakét daerah mandum na. Kemudian geutanyoe saboh teuk pasar. Jameun na pasar Aceh geutanyoe, uroe nyoe hana lé, ka tinggai keu gob. Uroe nyoe geutanyoe Aceh Besar hana pasar. Nyang na pasar Teunoh Lhok, nyan na. Ka. Pasar Pieng, Pekan Pieng, nyan na. Nyan ban. Pasar nyoe lagèe pasar Aceh. Meunyoe pasar induk nyan ata bersama. Tapi nyang pasar droe nyoe hana. Maka jih lagèe lôn tinggai daerah Ajun, watèe peureulèe meuheuet sigoe-goe taneuk jak u kota Aceh Besar, hana meuho jak. Mau tidak mau harus jak u kota Banda Aceh. Ngon teumpat gob. Maka jih uroe nyoe geutanyoe jeuet keu leumoh ekonomi, akibat jih geutanyoe na péng uroe nyoe. Droe-droe nyoe neukeureuja di Aceh Besar, neupeulahé leumo di Aceh Besar, neujak u blang di Aceh Besar. Ureueng inong peubuet kuih di Aceh Besar, ceumeucop di Aceh Besar. Watèe ka meusapat péng, u Banda Aceh lé aboh. Beutôi? Sakét aneuk ba Banda Aceh. Jak bloe bajèe raya aneuk Banda Aceh. Makan-makan keuluwarga Banda Aceh. Dumpeue-dumpeue Banda Aceh. Sehingga perputaran péng di Banda Aceh. Maka jih, saboh-saboh daerah, apabila troh ureueng teuka ba péng u daerah nyan, maka daerah nyan akan maju. Contoh lagèe Mekah dan Madinah. Maka uroe nyoe Banda Aceh maju. Maka jih hasil penelitian daripada tim Unsyiah, awak nyoe jipeugah bak lôn, kamoe ka lheueh meubuet pengkajian, Syekh, tentang masalah pendapatan ekonomi masyarakat Aceh Besar dengan masyarakat Banda Aceh. 7 berbanding 13, hampir dua kali. Jadi, uroe nyoe beutôi memang takalon. Uroe nyoe gaji geuchik di Banda, peukheun tunjangan geuchik di Aceh Besar ngon Banda Aceh jauh beda. Leubeh rayeuk Banda Aceh. Nyan ban. Jadi, lagèe-lagèe uroe nyoe geutanyoe jeuet keu gasien. Beutôi? Uroe nyoe geutanyoe Aceh Besar adalah salah saboh kabupaten nyang tinggai bak binéh provinsi. Nyan ban. Peue keukurangan tanyoe? Tanyoe tinggai binéh provinsi. Tinggai geutanyoe na neupeu rot, salah saboh cuntoh. Ureuëng don di Montasik nyoe cit ureuëng meugoe dum lôn teupeu. Beutôi? Meunyoe ureuëng di Pidie, Pidie Jaya, Bireuen, Aceh Utara, hampir mandum umong na ié dan jeuet meugoe sithon dua goe. Geutanyoe di Aceh Besar, hanya seubahagian nyang na ié jeuet meugoe sithon dua goe. Nyang ban. Peue tabanggakan droe geutanyoe ureuëng Aceh Besar uroe nyoe, tinggai bak binéh propinsi, ié lam umong hana. Beutôi? Nyang ban uroe nyoe geutanyoe, tingkat pendapatan geutanyoe sangat rendah uroe nyoe. Maka jih, lôn beusama Pak Syukri merasa terpanggil dalam hal nyoe, pakriban cara ekonomi masyarakat Aceh Besar beu-ék taangkat kembali. Nyan keuneuk peugöt perubahan di kamoe. Di antara contoh jih, uroe nyoe geutanyoe di Aceh Besar na keucamatan 23 boh. 23 boh keucamatan nyang jeuet meugoe sithon dua goe geutanyoe hanya tujoh boh keucamatan, teumasok ureuëng don sinoe seubahagian. Nyang ban. Nyang laén banmandum tadah ujan. Watée keunong musém kong, laju gagal panen. Bék tapeugah ilée meuraseuki, meukeue-bayeue utang han glah. Nyang ban. Nyan dum keuadaan peutani geutanyoe uroe nyoe di Aceh Besar. Maka jih, kamoe bertekad deungon Bang Syukri A. Jalil, apabila Allah neupeuidhin kamoe jeuet bupati, nyoe kamoe akan melakukan perubahan dalam hal pertanian, perkebunan, perikanan, peternakan dan sebagainya, termasuk UMKM. Nyang ban nyang akan kamoe lakukan. Tapi meunyoe meutadi geutanyoe dua mantong untuk peugöt perubahan nyoe han mampu kamoe. Jadi apabila singoh jadeh, yang pertama sekali yang akan kamoe lakukan adalah ketika kamoe jeuet keu Bupati Aceh Besar, yang pertama sekali yang akan kamoe lakukan adalah meupeusaboh banmandum elemen nyang na di Aceh Besar untuk saban-saban membangun Aceh Besar. Nyan nyang akan kamoe lakukan. Di antara jih nyang akan kamoe peusaboh droe adalah pemerintah akan mengajak semua alim ulama, teungku-teungku dayah untuk beusaboh. Kemudian, kamoe juga akan mengajak seluruh pengusaha-pengusaha di Aceh Besar untuk bersatu, beusaboh ngon pemerintah. Kemudian, kamoe akan mengajak seluruh elemen ureuëng-ureuëng intelek. Ureuëng-ureuëng intelek nyoe adalah ureuëng-ureuëng carông, di antara jih ureuëng-ureuëng birokrasi dan ureuëng-ureuëng akademisi. Nyoe akan tapeusaboh untuk saban-saban tabangun Aceh Besar bersama. Termasuk ureuëng-ureuëng nyang malam nyoe hana sajan geutanyoe, tapi na bak kandidat laén. Singoh insya Allah tapeusaboh cit teuma mandum demi untuk perubahan di Aceh Besar. Dan sepakat? Nyoe akan tapeusaboh teuma mandum. Karena pakon syarat untuk saboh-saboh kemajuan saboh-saboh negara ataupun saboh-saboh daerah meusaho peuet boh elemen nyang lôn peugah bunoe. Peuet boh elemen nyang bunoe adalah yang pertama sekali umara, itulah pemimpin daerah ataupun pemimpin negara ataupun pemimpin negeri. Yang pertama. Kemudian setelah ada umara, ada ulama dalamnya. Kemudian setelah ada ulama, ada pengusaha. Maksud pengusaha nyoe ureuëng kaya. Kemudian setelah ada ureuëng kaya, saboh teuk golongan ureuëng-ureuëng carông seumike, yaitu orang-orang intelek, ureuëng birokrasi dan akademisi. Meunyoe nyoe ka meusaho peuet boh elemen nyang bunoe, insya Allah lumpuh jeuet buet derma. Insya Allah. Nyang ban. Jadi nyoe lagian nyang geuarahkan sehingga kamoe nyoe akan melakukan insya Allah. Kira-kira don-don nyoe na sepakat lagée nyan? Eh, neujaweueb laén. Bèk neujaweueb laén hai. Nyang ban. Sabab nyoe keuseumpatan geutanyoe kali nyoe. Uroe nyoe, 'oh takalon sambutan sangat luar biasa. Jadi bèk lé neujaweueb laén, mari geutanyoe saban-saban, teumasok ngon don-don nyoe mandum, untuk tabangun Aceh Besar bersama-sama. Dan saboh teuk, bunoe na geupeugah-peugah cit lé Teungku Suhaimi menyangkut masalah sejarah lama, masa perang awai. Memang nyang geupeugah gobnyan beutôi, lôn memang salah sidroe Panglima GAM wilayah Aceh Rayek. Nyan memang nyoe. Kemudian, an uroe nyoe lôn mantong panglima. Karena pakon? Karena perdamaian, meudamé, kon talu prang. Jadi, singoh muprang lom baru gantoe laén. Nyang meunan. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah na panglima laén, berarti mungkin panglima untuk maksud laén nyang peugah. Ya. Kemudian, peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum masyarakat di Kecamatan Montasik, apabila lôn terpilih singoh keu bupati, lôn nyoe kon bupati GAM. Lôn nyoe adalah bupati seluruh rakyat Aceh Besar. Sepakat? Meunyoe ka seluruh beumakna jitamong ngon keuluwarga ureuëng-ureuëng GAM mandum. Nyan ban. Jadi nyoe peureulée garis bawah, apabila lôn pilih, lôn teutap bupati rakyat Aceh Besar, insya Allah. Kemudian, saboh teuk lôn keuneuk sampaikan permohonan lôn bak droeneuh mandum, lôn bersama Bang Syukri dan juga tim memohon kepada droeneuh mandum masyarakat di Kecamatan Montasik nyang ka berhadir malam nyoe. Adak jeuet droeneuh mandum beuna sajan kamoe mulai dari malam nyoe sampai uroe pemilihan tanggai 27 November ukeue nyoe. Sepakat? Dan meunyoe ka sepakat, tulông sampaikan bak syedara geutanyoe nyang laén nyang hana berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Neupeugah bak ureuëng nyan saleuem dari Syekh Muharram, saleuem dari Bang Syukri. Kemudian, apabila Allah neupeuizin kamoe singoh jeuet keu Bupati Aceh Besar dan Bang Syukri jeuet keu Wakil Bupati Aceh Besar dari jalur independen, maka kamoe meumohon sigoe teuk bak droeneuh mandum, kamoe neuk meunggadée bak droeneuh mandum demi untuk perubahan. Kamoe mohon bak droeneuh, droeneuh beuna cit sajan kamoe sampai kamoe habéh masa jabatan 5 thon ukeue, insya Allah. Amin. Sepakat? Alhamdulillah. Kiban cara teuma beurôh kamoe, Syekh? Banyak nyoe. Droen ka si bupati, ka na kepala dinas, ka na ini, ka na itu. Banyak meunan? Ya, empat. Jadi, uroe nyoe kamoe punya cara. Karena selama nyoe kamoe kalon perhatian pemerintah kepada masyarakat di bawah mungkin na, tapi tidak sempurna, hana mandum na. Maka jih kamoe uroe nyoe meupeugöt struktur komando independen. Kamoe lôn beusama Bang Syukri nyoe uroe nyoe hana badan hukum. Kamoe hana badan hukum. Kamoe meuék secara personal. Badan hukum kamoe adalah struktur droen-droen nyoe mandum nyang ka neubentuk di tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, tingkat gampông, dan tingkat dusun. Nyoe keuh nyoe badan hukum kamoe. Nyan ban. Kemudian, droen-droen nyoe mandum neupeugöt struktur nyoe bunoe. Nyang pertama, ureuëng inong di Kecamatan Montasik nyoe bunoe mungkin ka na struktur kecamatan. Kemudian, ureuëng agam pih ka na struktur kecamatan. Kamoe hana soe Yusupil sagai meunonton malam. Antara ureuëng inong ngon ureuëng agam bèk meusaho. Kemudian, struktur ureuëng agam di bawah kecamatan langsung na gampông, dan di bawah gampông langsung na dusun, dusun, dusun. Kemudian langsung anggota mandum. Kemudian dah ureuëng inong di saban lagèe nyan cit. Pakon? Karena apabila singoh droen-droen nyoe punya hajat ataupun untuk kepentingan UMKM atau kepentingan pedagang bantuan modal usaha dan sebagainya, nyoe droen-droen nyoe bisa untuk mengusulkan langsung ureuëng inong. Nyan ban. Dan hana menyampu ngon ureuëng agam. Ureuëng agam keudroe, ureuëng inong keudroe. Cuma pane péng, Syekh. Oh, nyan, na nyang saboh teuk. Meunyoe tu meuluwah that nanggroe Aceh Rayeuk, pane péng, pane péng meujok. Oh, nyan. Nyan ban. Seulama nyoe, pemerintah geutanyoe di Aceh Besar hanya mengandalkan APBK. Hanya mengandalkan APBK. Hambre ramé malam. Nyan ban. Padahal sumber dana nyang laén lu that. Termasuk APBA saboh nyan. Kemudian yang kedua APBN murni. Kemudian na APBN perubahan. Kemudian na dana titipan. Dana titipan nyoe biasa bak DPR dan juga ada di kementerian ataupun di inspektorat. Nyoe dana titipan nyoe leubeh le ratusan triliun. Nyan ban. Kemudian lom na dana hibah. Dana hibah kedua, na dana hibah dalam negeri, na dana hibah luar negeri. Uroe nyoe pakon hana soe jemput pengen puwoe u Aceh. Ternyata selama nyoe lôn pernah lôn tanyong bak pengusaha di Aceh Besar, lôn tanyong bak usaha sidroe pengusaha, droen nyoe selama nyoe peue na neupuwoe péng u Aceh. Seuôt lé pengusaha, lôn syeh tiep-tiep thon na lôn puwoe péng u Aceh. Padum sigoe neupuwoe péng? Thon nyoe lôn 200 miliar lôn puwoe. Thon baroe 300 miliar lôn puwoe. Nyan sidroe pengusaha. Lôn tanyong ulôn bak gobnyan, ho neuba péng nyan? Pakon hana puwoe u Aceh Rayeuk? Hanjeuet tapuwoe u Aceh Rayeuk, Syekh. Karena pemerintah di Aceh Rayeuk hana komitmen. Tanyoe nyang puwoe péng, tapi buet dijok keu keuluwarga droe, dijok keu tim droe sagai. Nyan ban maka oleh pengusaha bunoe diplueng u kabupaten laén. Sehingga péng 200 miliar nyang bunoe lôn tanyong jipuwoe u Bireuen ladum, Abdya ladum, Nagan Raya ladum, Aceh Jaya ladum. Nyan ban, untuk menjawab soalan masyarakat di wilayah jih bunoe. Adak sangkira pemerintah geutanyoe komitmen, na siplôh droe pengusaha nyang lagèe rupa, 200 miliar sapoe ipuwoe péng u Aceh, u Aceh Rayeuk. Padum ka? 2 triliun. 2 triliun ipuwoe péng lé pengusaha nyang bunoe u Aceh. Meunyoe geutanyoe komitmen. Nyan ban. Meunyoe taharap bak APBK hanya 1,7 miliar, 1,7 triliun. Hana troh 2 triliun. Nyan ban. Nyan hinan meunumpu hinan. Gaji pegawai hinan, péng rutin bak kesehatan hinan, bak meunumpu hinan. Nyan ban. Sehingga nyoe keuh kamoe ingin melakukan langkah-langkah jih adalah peusaboh droe ngon pengusaha, supaya pengusaha nyoe keuh nyang akan puwoe péng u Aceh untuk menjawab soalan hajat-hajat masyarakat Aceh Besar. Nyoe keuh nyang penting. Uroe nyoe masyarakat Aceh Besar le that hajat nyang belum terpenuhi. Salah saboh jih, ie lam umong hana. Nyan ban. Uroe nyoe Lam Birah nyan na saboh lokasi yang sudah dibebaskan untuk dijadikan waduk ubé raya. Sangkira ipeugöt waduk hinan, sang blang daerah teumasok troh keunoe kadang ie nyang dari Lam Birah, ubé raya. Tapi uroe nyoe tanoh ka bebas, tapi program hana berjalan. Pembangunan tidak terlaksana. Pakon? Wallahu alam. Nyoe nyang terjadi. Nyan ban. Watèe lôn periksa-periksa, ternyata pemerintah tidak berkomitmen dengan pengusaha. Makanya, nyoe nyang akan kamoe lakukan, insya Allah. Mudah-mudahan dengan doa geutanyoe bersama, mudah-mudahan cita-cita geutanyoe bersama nyang bunoe geuwujudkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi mungkin nyoe mantong haba daripada lôn, karena ka panyang that lôn peugah, meunyoe na salah bak lôn peugah, nyan adalah kesalahan lôn semata. Nyoe mantong nyang lôn sampaikan, hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, mungkin sudah kita dengarkan semua arahan dan juga tujuan apa dari independen. Semoga melekat di hati kita semuanya. Untuk mengambil berkah supaya jangan hilang lagi apa ilmu yang kita dapatkan pada malam ini, kita akan memohon kepada Allah Subhanahu wa Taala doa "Ud'uni astajib lakum" akan dipimpinkan langsung oleh Teungku Munawar. Kepada guru kami, Teungku Munawar, untuk membaca doa untuk kita semua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا وجداتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. Terima kasih kepada guru rohani kita bersama, yaitu Teungku Munawar yang telah memberikan doa untuk kita semuanya. Semoga dengan doa kita dapat menunjukkan apa hajat kita semuanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga saya selaku MC mengundurkan diri. Mohon maaf, ribu maaf di mana kekurangan dan kesalahan. Dan Allah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kami lagi kepada seluruh Satgas dan juga Srikandi langsung menuju ke panggung mimbar utama. Kepada Srikandi langsung ke mimbar utama untuk kita bersiap untuk berfoto, supaya kinerja kita dalam sehari-hari jangan pernah patah semangat dengan kita kebersamaan ini bersama Syekh Muharram dan juga Bapak Supri dalam menempuh kemenangan untuk perubahan di Aceh Besar. Dan juga kepada seluruh Satgas dan juga panitia-panitia dan guru Mungkin untuk Satgas yang mohon kesabaran kita dulu. Berikan keridhaan kepada Sadiq dan juga kita akan berikan selamat untuk selama-lamanya. Terima kasih para netizen yang ka neutonton, neutem layu malam singoh di Blang Bintang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yatim tong jampak lah. Supaya bunga-bunga.